Ndinaso endifuna ke sicebisane ngaso ngabantu abaneengxaki nabangqabalazi. Ulwazi lwam yonke into elapha eMzantsi Afrika iza nabangqabalazi. Xa usitya ukutya komngqabalazi akunike kona uxhomekeke kubani. Ukutya kusezikolweni kuze nabangqabalazi. Imali ezihamba kula maxhegwazana kuya amaKrestu ayonikezela ngemali zawo kula maxhegwazana asehome. Kubantwana abangenabantu kuya amaKrestu. Andizange ndive kuthi inkolo kaNtu inento eyenzileyo apha eMzantsi Afrika for abantu abadingayo. Ngaphandle kokuthukisa qha. Into nayo bagade abangqabalazi. Abangqabalazi ke masibayeke, masohlukane nabangqabalazi ngoba kwayimali apha eMzantsi Afrika izanywa ngabangqabalazi. Phesheya wena awunanto uyizamayo. Uba uyizamile daluxolo imali uzamela wena nabantwana bakho. Umngqabalazi uzamela sonke isizwe bahambe beyifaka imali. Nalapha kuthi ke siphiwe ingubo senziwe yonke into ngabangqabalazi. Ngoku sifuna bathini? Le nto ithatha ngomntu ongqabalazileyo ze nilumkele ekubeni uba kukho abantu abadala phaa abaza kunishwabulela nibe namashwa. Ya, xa uthuka abangqabalazi uthuka abantu abadala, iintanga zootata bakho, iintanga zootata omkhulu. Mamela ke xa sithetha ngomngqabalazi. Thengani iBhayibhile madoda. Thengani iBhayibhile. Uba ufuna ulwa nomKrestu thenga iBhayibhile, ufunde iBhayibhile. KwiTestamente endala kuthethwa ngokuhlala, kuthethwa ngobuzwe kwiivesi eziphaa. Nina niyazi loo nto. Thenga iBhayibhile uzowufunda into yoba lo mntu ungqabalazileyo yintoni ayifundayo. Abanye abantu babetheka esikweni uthi ngoku izolo bekuthiwa wenzelwe imvuma kufa aye kwelinye igqirha kuthiwe yenziwe wrong. Imkile yonke laa mali. Laa mali uyichithe kwelaa gqirha lokuqala imkile. Imali yokulenza isiko nalaa nkomo uyinika igqirha. Imkile loo mali. Ngoku xa besuka ke ngoku eqondile uba mandibambe icawe yona izasivula isithunywa sam. Lo gama lo yena esivala isihlwele sam. Esivalile. Ngoku nithi mabayephi? Kuvalwa isihlwele ngapha, kuvulwe isithunywa ecaweni. Ecaweni ucenge ngesithunywa. Ucenge ngesithunywa. Lo gama lo yena Isihlwele savaliwe. Ngoba ubheke phambili futhi ubomi. Mamelani ke ndinixelele bantwana bam, nibayeke abantu abadala abangayaziyo into uba yinto lebangela uba ningqabalaze nina magqirha angqabalazileyo. Nenziwa yintlungu eyokuba nale bheki lizawubekwa kuwe izawubethwa ngumntu ongayikhathalelanga ngelo xesha wena ukhuphe imali. Baqhela ugqitha apha kum mna ndithetha iintlungu ezimane ziripotwa kum nanjengomntu owayesaziwa ebukholo lemveli. Bathi siyabetheka kukholo lemveli. Ndithi ngqabalaza mntanam, ecaweni abazungqabalazi. Asoze abazungakunceda ecaweni. Abazungakunceda ecaweni. Xa uphoxeka ngapha esintwini ambokhala ecaweni. Fundisani ke niye kubetha abantu abangqabalazileyo. Fundisani into yokuba kugadwa ntoni esikweni ukuze isiko lilunge. Uhlale kule ndawo ufuna ufundisa kuyo, kule nkolo kuyo. Futhi ke ngoku ukuba ngaba nifuna ilizwe lihambele phambili nabantu enibafundisayo, uthi xa utshabayo athi umntu ndikule ndawo ndikuyo nje yintombi kabani, ndikule ndawo ndikuyo nje le mfundiso yayithatha kubani. Mna ke nezikolo zalapha eNtshona Koloni zazithunyelwa apha kum bayekiswa into uba ndabuza into uba ezi mistress kanti xa kuthiwa babawuphanda banikwa mali le nto kufuneka mna ndigqithise ngolwam ulwazi mahala. Ndabe ke ndiwuvalile umthombo. Okokoko kwaphandwa apha kuwe, akho nomnye umntu otakubhatala. Hayi. Oomndende baphanda batyeba bemka, oomadoda mditshwa baphanda betyeba bemka, izikolo zifika ziphande zipase zimke. Wena uzayawufa nabantwana bakho ulihlwempu, amandla wakho agcwele kulo lonke ilizwe. Kubantu abaphinde bathi kwezi ndawo ifanele uba batyisa abantwana bakho, bafake abantwana babo, bethuka abantwana bakho, kuthiwa yintlelo nto leyo. Enye into ebendirhala uyiveze mna mama, yile ndima yento yokokuba umama uKwexana wezeKapa xa efika apha eKapa wasiyala esithi masingaphinde senze iinkqubo ezithuka ubuKrestu.
into emayenzeke ngoku inkolo kantu mayihoye inkolo kantu, ubuKrestu buhoye ubuKrestu. Yintoni ngoku lenziwa nguDr Nozela Mndende ingathi usibuyisa la kulaa nto yayinqandwe ngumfundisi uRhweqana? Mna ukuphendula kwam zawuthi mna noThembile njengoba ndiliqaba, unyaka endandithetha notata uJonga ndiyazazi uba ndandithethe ntoni, ngoza ingabhalwanga ndiyayazi uba ndandithethe njani. Umama uRhweqana uze kuselapha apha eKapa kwakuthukwe uNokuzola Mndende ngutata waseMonti uba wayeseMonti. Sathi ke ngoku mabavula iingcango zibhuqe, abavuma sayokuhlala intlanganiso kwamhlobo wenene abavuma. Ndathi ndawungena kwamhlobo wenene ndathi njengoba thina kuthiwa iitsokwe sizixhelela abantu belali, kungoba izishumi ezi zidibana phi noThixo, ngoba ndazixokelelwa ndim ndingumfundisi, andizange ndazisa kuYesu. So ibhokhwe ityiwa ngabantu belali nezishumi zityiwa nguloo mntu uzityayo ecaweni. Okay, lilungelo lakhe, lilungelo lakhe njengoba nasebhokhweni lilungelo labantu belali. ya so akho nto ixokayo sasixoxa ngaloo nto ukuze umama uRhweqana athi ke ngoku masingaphinde siyenze inkqubo egxeka inkolo yobuKrestu, nenkolo yobuKrestu mayingaphindi yenze inkqubo egxeka isiNtu. Le into yenziwa nguDr Nozela Mndende uyithatha phi ke ngoku? Umhlobo wenene uyasikhatha omama uRhweqana noba kuhle amandla. Okay, kuhle amandla okulwa kuba umama uRhweqana uba into ayiyo wavela athi hayi. Umama uRhweqana ndiyamazi uba kuthethwa ngoRhweqana, uba kuthethwa ngoJonga ndiyamazi uba ungumntu onjani, njengoba nabo bendazi. Ya, imoshakele phi? Imoshakele phi uze bavule zibhuqe? Kuba ngoba vule zabhuqa ngoku ukhwela zehlela kumntu wonke uDr Nozela Mndende. Kwaye mama ngokomgaqo wakwa-SABC thina abantu ababephayana akekho umsasazi onelungelo lokuthuka ezinye inkolo, kodwa uDr Nozela Mndende uyayenza loo nto. Oomama kama-Asi xa bephumile beyoshumayela ezicaweni bashumayele uYesu ophilisayo, oomfundisi uFaleni ooNomonde evakalisa bafike bashumayele uYesu ophilisayo. Kodwa uDr Nozela Mndende xa efika yena kwiicawe zenkolo kantu uthuka amaKrestu. Kutheni? Awugqiba uthuka amaKrestu aphinde abuyele emhlobo wenene abe ngathi khange enze nto, which means saqhathwa. Le nto endithe ndicela intlanganiso nokholo lemveli, uba ukhona umntu oselikholo lemveli. Ukuba lusekhona phofu, uba ukhona umntu onophakamisa isandla athi ndikukholo lemveli, athi mna ndikukholo lemveli, makavele sizokumazi into yoba ulukholo lemveli intlanganiso zihlala nabani. Ngoba thina into esasiyenza sasiyipapasha intlanganiso yokholo lemveli, kwakusuka abantu baseBhayi bezapha kudityanwe ngumntu wonke, kudityanwe kulilizwe lonke, kuthathwe isigqibo ngaloo nto idlumzi. Lo ukhokhele ukholo lemveli ngoku ngubani? Waziwa ngubani? Wamkelwe phi kweyiphi intlanganiso? Bapho tata uSolwana, asibazi bayapho tata uSolwana, bavukuzwa phaa kwamhlobo wenene, ngoba kwamhlobo wenene kuvunyelwa umntu abe mnye avukuze phaa kuba sikwazi uba zintlekisa, ubana ngoku sizintlekisa. Ubaba uRuben Mveliswa ke ngulo yena wabethwa kwa-SABC, awuzivala ngayo loo ndawo. Ndixokelela amaxhego apha endithi ndandihamba nawo, tata uMtyaphi notata uMveliswa. Ewe, saxokelela la maxhego sasihamba nawo phaa. Ndikhumbula uba uze kuvele into yoba sasiyoxoxela into yoba yintoni esikhaphazelayo kwi-25 kaDisemba. Ewe, ya ndikhumbula into yoba ke loo maxhego njengoba sasijikeleza sonke sihambe sifundisa, ndayicacisa into yokuba ndandinencwadi apha eyayithetha ngotata wakwaGqarha onguNxele. Ndathi into esidibanisa ne-25 kaDisemba, laa ncwadi ithi uNxele wafa nge-25 kaDisemba. Wafa nge-25 kaDisemba. Saye sifuna ke ngoku into yoba inoba kutheni yena watsho neManikeni akwavela nethambo likacikicane, kusithiwa laa Manika akamgcini nje umntu akagcini nje imdaka phaa. Ya, kodwa yathi endaweni uba makubuye impendulo semva sekuthiwa kukho isikhephe esithiywe ngaye, yabe iyatshabalala ke loo nto sasiyiphanda, ayiveli ndawo. Utata uMveliswa ke ikhona igame abaxabana ngayo noNokuzwala Mndende. uNokuzwala Mndende wambamba ngesikhandi
tata uMveliswa wamkhupha ndithi bashawutyana sade sawungena endleleni sibukelwe ngabantu. Yho, Ndiyathatha isigqibo esithi ke aba bantu bebeze nam akho nto izawubangela uba ke ngomnama ndiyokhonkotha kaMhlobo Wenene ndishiya la maxhego apha ekhaya ebeye nam kaMhlobo Wenene. Iinyembezi zalaa tata ke zisezawusebenza kuthi ngoba washwabula. Andizuxelwa washwabula wathini kodwa wathetha laa tata ngoba kaloku ngumntu omdala futhi uba ngaba. kwaye ke uba uRuben Mveliswa ngwakugatyane ukhule kunye notata kaDr Nokuzola Mndende, wade watsho naye wathi yini na Nokuzola, ndikhula notata wakho mntanam. Masiyivale mama, enkosi.